Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, alhamdulillah, puji dan syukur sudah sepantasnya kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang hingga hari ini senantiasa memberikan kita nikmat dan anugerah yang begitu berlimpah sehingga kita bisa dipertemukan ya di majelis ilmu ini, dan mudah-mudahan menjadi wasilah kebaikan kita semuanya, menjadi kifarat bagi dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan kita semua diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena ada di dalam sebuah hadis itu yang maknanya tidaklah suatu kaum berkumpul di rumahnya Allah Subhanahu wa taala kemudian dibacakan Al-Qur'an, satu dan lainnya saling mengajarkan terkait dengan Al-Qur'an, melainkan Allah akan memberikan 4 hal yang baik. Nah, yang pertama Allah berikan sakinah. Non sakinah teh tenang gitu ya. Nah, rasa ketenangan. Janten sakinah teh sanes pas nikah unggul gitu. Ya. Jadi bukan hanya pas pernikahan saja, tapi setiap bermajelis ilmu itu Allah berikan ketenangan. Maka ketika kaum mukmin, kaum muslim yang mencari ketenangan, nah itu sebetulnya bisa dicari di majelis-majelis ilmu, insyaallah. Nah, kenapa bisa membawa ketenangan? Karena setiap kita hadir di majelis ilmu, ya tentu kita senantiasa diingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di tengah berbagai macam kesibukan yang dilewati ya selama berhari-hari, nah, maka kita sering luput gitu ya dari mensyukuri nikmat Allah, dari mengistighfari dosa-dosa kita selama beraktivitas di luar sana. Maka dengan bermajelis ilmu kita kembali diingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang kemudian kita dapatkan di dalam setiap majelis itu yang menjadi bekal kita untuk senantiasa meningkatkan amal kita dan juga pahala kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian yang kedua Allah itu berikan yang namanya rahmat. Ya, bahwa orang yang senantiasa hadir di majelis ilmu mereka akan diliputi oleh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang ketiganya akan didoakan oleh para malaikat. Ya. Nah, tentu kalau kita didoakan ya oleh orang-orang soleh saja, nah itu kemungkinan mustajabnya juga besar, apalagi kalau didoakan oleh para malaikat. Dan malaikat tidak mendoakan kecuali untuk memintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa-dosa kita. Nah, yang ketiga ya, yang keempat ya. Nah, tadi diliputi rahmat kemudian didoakan malaikat. Nah, yang keempatnya Allah akan menyebutkan ya nama orang-orang yang hadir di majelis ilmu ini di hadapan makhluk yang berada di dekat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bayangkan kalau misalnya nama kita disebut oleh seorang tokoh ya, disebut oleh orang yang paling berpengaruh, mau itu tingkat kota, mau tingkat provinsi, apalagi nasional bahkan internasional, kira-kira berarti menjadikan kita itu orang yang dianggap gitu ya. Menjadi dianggap. Apalagi ini kalau disebutkan namanya langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya betul-betul ya dianggap sebagai hamba Allah, insyaallah. Nah, maka dari itu berbahagialah ketika pada malam ini kita masih diberikan kesempatan untuk hadir di majelis ini, yang mudah-mudahan sekali lagi menjadi terus pengingat kita kepada Allah supaya kita senantiasa bisa meningkatkan ketakwaan kita dan juga menjauhi berbagai macam hal yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan tidak lupa salawat dan salam semua terlimpah curahkan kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, pada keluarganya, sahabatnya, dan mudah-mudahan sampai kepada kita
yang merupakan umat yang terus berikhtiar mengikuti ajaran-ajarannya hingga akhir hayat kita. Ya, dan tidak lupa saya ucapkan terima kasih juga jazakumullah khair ya, kepada pihak DKM yang sudah memberikan kesempatan untuk kita bisa sharing di sini, berbagi, dan mudah-mudahan ini menjadi momen gitu ya dalam rangka mengamalkan salah satu ayat Al-Qur'an paling tidak, di mana dalam Quran surat Al-Asr Allah berfirman, wal asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Jadi dengan adanya kita di sini mudah-mudahan termasuk mengamalkan dalam rangka wa tawassaw bil haqq, saling mewasiati kepada yang hak, ya, kepada Islam. Baik, alhamdulillah. Nah, adapun yang akan disampaikan pada kesempatan kali ini ya tentang memerdekakan diri dari buta huruf Al-Qur'an. Ya. Nah, kenapa tema ini diangkat? Nah, karena yang pertama, ada kaitan kata merdeka yang insya Allah beberapa hari lagi ya negeri kita ya bakal pastinya sok raramean gitu dalam rangka mengisi kemerdekaan. Cenah mah gitu. Nah, dalam rangka mengisi kemerdekaan. Nah, dan juga kaitan nanti dengan buta huruf Al-Qur'an apa? Nah, jadi jangan sampai kemudian kita menjadi umat Islam yang tadi mengabaikan Al-Qur'an, bahkan terhadap ayat-ayat Allah itu justru kemudian menjadi dilupakan. Ya. Nah, karena tentunya kemerdekaan sejati ini adalah bukan hanya sekedar bisa membaca tapi juga memahami, bahkan sampai nanti mengamalkan kalam-kalam Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita mulai dari pertanyaan. Apa itu merdeka? Naon ari merdeka teh? Kira-kira naon Bu merdeka teh? Bebas. Bebas kumaha? Akhirnya kalau bebas sampai bebasna bermaksiat sanes merdeka gini. Kalau bebasnya itu definisinya bebas sebebas-bebasnya, artinya orang jahiliyah kayak lebih merdeka daripada kita sekarang. Ya, ada orang jahiliyah mah bebas. Bahkan dulu itu ya, orang-orang yang tawaf di Ka'bah lugi kata talanjang gitu nya. Saking ku bebasna. Telanjang badan. Kalau sekarang mah tidak. Nah, jadi makanya untuk definisi yang lebih pasti kita ikuti apa kata Allah Subhanahu wa taala ya di dalam Al-Qur'an. Nah, di Quran surah Ibrahim ayat pertama, Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur. Ya. Nah, bahwa Allah berfirman, inilah ya sebuah kitab yaitu Al-Qur'an, anzalnahu ya, yang kemudian kami turunkan ilaika kepadamu litukhrijan nas ya. Nah, untuk mengeluarkan manusia itu minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya. Ya. Dari kegelapan menuju cahaya. Nah, makanya nanti kaitan juga dengan buta huruf kan aya istilah buta mata ningali. Jadi rarasaan teh parowek we gitu meureun gitu. Nah, pandangan teh gelap. Serasa tidak ada cahaya. Karena kita bisa melihat itu karena ada cahaya. Karena ada pantulan cahaya. Nah, maka inilah ya, merdeka yang dimaksud di dalam Al-Qur'an adalah betul-betul mengeluarkan manusia minaz zulumati ilan nur. Zulumat itu banyak sekali maknanya gitu ya. Bahkan ada makna yang serupa, kalimat yang serupa dari kata zulumat itu zalama, zalim. Gitu ya. Ari zalim teh lawan kata adil. Ari adil teh menempatkan sesuatu pada tempatnya. Berarti lawannya zalim itu menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Jadi ketika misalkan sikap kita terhadap Al-Qur'an itu sudah adil, artinya apa? Menjadikan Al-Qur'an itu betul-betul sesuai dengan fungsinya. Nah, firman Allah dalam Quran surat Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi bahwa di bulan Ramadan itu Allah turunkan Al-Qur'an sebagai apa? Petunjuk bagi manusia, huda. Wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan penjelas terhadap petunjuk tersebut dan juga pembeda antara yang hak dengan yang batil.
Jadi ketika kita memposisikan Al-Quran betul-betul sebagai huda, nah, maka baru kita sebut sebagai adil gitu ya. Tapi kalau tidak menjadikan Al-Quran itu sebagai huda, sebagai petunjuk, malah mencari petunjuk yang lain selain aturan-aturan Allah, ya berarti kita sudah zalim. Artinya kalau masih zalim, ya masih berada pada zulumat, kegelapan. Ya. Nah itulah yang terjadi. Nah ketika awal-awal Nabi SAW, ya, kenapa berusaha mengubah suatu peradaban jahiliyah itu menuju peradaban Islam. Karena peradaban jahiliyah itu ya tadi berada pada kezaliman yang sangat nyata. Ya, baru dibawa oleh Rasulullah SAW menuju cahaya Islam. Ya. Nah, jadi kemudian, ketika kita berbicara merdeka juga, gitu ya. Nah, ada beberapa level. Nah, jadi ini sebelum masuk kepada Quran, gitu ya. Ada beberapa level kemerdekaan. Nah, supaya kita bisa sampai pada kemerdekaan yang hakiki, yang sebenarnya. Nah, kita biasa dengar istilah kemerdekaan teh. Nah, itu merdeka secara politik. Gitu ya. Artinya apa? Ya, suatu wilayah itu sudah merdeka secara politik, terbebas dari jeratan atau jajahan dari negara yang lain. Meskipun di zaman sekarang masih ada ya negara-negara itu yang tidak merdeka secara politik, cuman bagian dari negara persemakmuran, ya, sehingga Australia misalnya, makanya ada benderanya masih aya lambang bendera Inggrisan gitu ya. Nah artinya apa? Nah masih tidak merdeka. Nah kemudian ada lagi merdeka secara hukum, secara politik, nah mungkin bisa diakui, gitu ya, diakui sebagai negeri yang berdaulat, tapi secara hukum masih terikat dengan aturan-aturan negara yang lain. Nah, artinya belum merdeka. Ada lagi merdeka secara ekonomi, ya, yang masih berkaitan dengan hal-hal ya masalah perekonomian dalam ataupun luar negeri. Budaya juga sama. Nah, ini hati-hati ya untuk mengingatkan juga, jangan sampai di dalam momen nanti kemerdekaan ini sejatinya masih terjajah secara budaya orang kafir, budaya orang barat, sehingga dalam rangka mengisi kemerdekaan malah bermaksiat kepada Allah. Contohnya apa? Ya, ada bermaksiatnya secara muamalah, ya, melakukan suatu perlombaan, ya, ternyata di dalam perlombaan nanti ada unsur maisir atau judi. Nukumaha hari judi teh. Jadi terpenuhi 4 syarat baru disebut judi. Yang pertama ada pemain, gitu ya. Yang kedua ada permainannya. Yang ketiga ada harta yang dipertaruhkan. Nah, yang keempat ada yang menang, ada yang kalah. Kalau terpenuhi 4 unsur ini, maka fix eta judi namina. Ya. Contoh apa? Misalkan tadi perlombaan yang sering terjadi itu, misalkan jalan santai, tapi beli kupon dan uang dari kupon eta dijadikan hadiah. Nah, itu judi gitu ya. Nah, jadi pemainnya aya gitu ya, anu daftar, permainannya ada. Nah, itu jalan santai ya. Nah, kemudian yang ketiga misalnya ada harta yang dipertaruhkan dengan tadi membeli kupon dan uang dari pembelian kupon itu dijadikan hadiah. Gitu ya. Akhirnya kan diundi. Dan keempat ada yang menang, ada yang kalah. Nah, jadi terpenuhi keempat unsur judi ini, maka fix eta termasuk judi, hati-hati. Ya. Kemudian apa lagi? Ya, ketika ada permainan-permainan yang ternyata itu mengundang laknat Allah dan Rasulnya. Seperti laki-laki yang menyerupai perempuan ataupun sebaliknya, perempuan yang menyerupai laki-laki. Ya, kadang sok aya pamidina video-video mah bapak-bapak futsal nganggo daster gitu ya. Kuna tuh dah setahun sekali ya, setahun sekali ge ya kalau bermaksiat nah nauzubillah lamun pas maut teh nuju kitu ya. Nah maka hati-hati, ataupun ya ibu-ibu yang melakukan lomba ternyata ya mengandung unsur-unsur pornografi mun tahun-tahun kamari mah gitu ya, segala rupa ya kan, bonteng di talian, dijilati, nauzubillah min dzalik, subhanallah. Nah jadi jangan sampai jadi caritana merayakan kemerdekaan teh malah ternyata memperbudak diri sendiri dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling berat dosana panitiana.
Ya, yang mengadakan tadi permainan-permainan semacam itu, maka siap-siap menjadi panitia, itu bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nu ngayakeunana. Nah, maka hati-hati. Ya, jangan sampai merasa merdeka tapi ternyata masih terjajah budaya barat atau orang-orang kafir. Nah, maka yang disebut merdeka yang hakiki itu sebetulnya merdeka dari penghambaan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Karena sejatinya kalau di hadapan Allah baru kita sebagai Abdullah hamba Allah tidak pernah merdeka. Ya, sebagai manusia kita itu terikat aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Jadi justru jangan sebaliknya merasa merdeka ti Allah ari ti batur henteu gitu. Giliran kepada orang kafir teu merdeka. Nah, sedangkan kepada Allah itu malah memerdekakan diri, merasa bebas dari aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan terbalik. Nah, jadi yang disebut merdeka itu bebas ya dari penghambaan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, karena salah satu perintah dalam Al-Qur'an, nah kita itu diperintahkan untuk berislam secara kafah, menyeluruh. Janten sanes setengah-setengah gitu ya. Nah, di dalam Al-Baqarah 208 firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis-silmi kafah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Hai orang-orang beriman, ya, masuklah ke dalam Islam itu secara kafah, menyeluruh. Ulah paraspanan Islam teh. Gitu. Jadi dipilih yang sukanya, yang tidak suka dianggap tercocok dibuang. Ya, wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan ikuti langkah-langkah syaitan karena sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata bagi kalian. Ya. Nah, ini jelas dalam Al-Qur'an. Kalau Al-Qur'an berarti sifatnya pasti. Ketika kita mengaku iman kepada Al-Qur'an, ya berarti harus ya betul-betul menjalankan setiap yang difirmankan Allah dalam Al-Qur'an. Nah, ari kafah teh kumaha? Ya seluruhnya. Nah, maka kalau kita lihat perintah Allah dalam Al-Qur'an itu menyeluruh, bukan hanya tentang salat hungkul gitu ya. Bukan hanya tentang puasa hungkul. Nah, tapi ya mencakup aturan-aturan ya, diri kita kepada Allah, kepada diri sendiri dan juga kepada orang lain. Contoh, ya, ketika Al-Qur'an mengatur urusan kita kepada Allah, nah itu tentang masalah salat, zakat, ya. Di Al-Baqarah ayat 43 misalnya wa aqimus sholata wa atuz zakata wa rak'u ma'ar raki'in, ya. Nah, jadi dirikanlah salat, tunaikan zakat dan ruku beserta orang-orang yang ruku. Artinya diperintah dalam Al-Qur'an itu teh. Ya, puasa paling terkenal ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Ya. Zakat tadi sudah, haji juga sama. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Al-Baqarah 196. Ya. Nah, kepada diri sendiri pun Allah mengatur bagaimana kemudian Allah memerintahkan kita memiliki akhlak yang baik. Misalnya di Quran surat Al-A'raf 199, ya. Perintah untuk makan minum yang halal dan thayyib, ya, di Al-Baqarah 168 dan 172, ya. Kulu washrabu min rizqillahi halalan thayyiban, kan gitu. Terus pakaian juga. Bagaimana Islam itu mengatur atau Al-Qur'an mengatur cara berpakaian. Ya, terusus contohnya untuk wanita ada di Quran surat An-Nur 31 dan Al-Ahzab 59. Jadi diatur ya ke Allah. Nah, kepada orang lain pun sama. Tentang muamalah, ya. Tentang muamalah, bagaimana berjual beli, utang piutang dan segala macam. Nah, diatur dalam Al-Qur'an. Pernikahan, ya, nusok dibaca, nusok aya dina undangan geuning nya. Quran surah Ar-Rum ayat 21. Sok dicantumkeun gitu ya. Kemudian tentang jinayat, hudud, hukum pidana, ya, politik dan segala macam itu semua diatur dalam Al-Qur'an. Nah, artinya ini ya harus dijalankan secara keseluruhan. Termasuk apa? Nah, baru kita masuk. Termasuk macana ge diatur gitu ya. Baca Al-Qur'an ge diatur, diperintahkan secara tartil. Nah, firman Allah dalam Quran surat Al-Muzammil ayat keempat, Allah berfirman, ya auzid alaihi warattilil Qur'ana tartila. Ya, warattilil Qur'an. Tartilkanlah Al-Qur'an, tartila setartil-tartilnya. Nah, padahal kalau kita lihat ayat ini, ketika Allah berfirman cukup warattilil Qur'an, itu sudah cukup menjadikan perintah yang sifatnya wajib ya untuk dilaksanakan. Nah, sama seperti kita orang tua misalnya,
memerintahkan kepada anak gitu ya. Cik neng pang bersihkan teras. Nah, maka sudah wajib bagi anak untuk melaksanakan perintah dari orang tuanya. Gitu. Apalagi ya ditambah kalimat nanti penguat. Ya, ada kalimat taukid penguat tartila, setartil-tartilnya. Artinya dituntut kesungguhan untuk kita dalam membaca Al-Qur'an gitu ya, dengan sungguh-sungguh. Nah, jadi kalau nyuruh anak ya sama gitu kan. Cik neng pang beresan ke teras cukup, itu sudah menjadi kewajiban. Tapi ketika ada tambahan penguat taukid, cik neng pang bersihan ke teras, sa bersih-bersihna. Nah, berarti apa perintahnya itu kuat sekali. Ulah sekedar mersihan, sing bersih gitu. Sampai tidak ada kotoran sedikit pun misalnya. Ah ini sama. Jadi sama-sama dalam Al-Qur'an ya, sama seperti perintah salat, perintah puasa, perintah makan makanan halal dan segala macamnya. Nah, maka begitu pun dengan membaca Al-Qur'an ini sering dilewatkan. Gitu ya. Nah, karena ada orang yang kemudian disibukkan tadi dengan hal-hal yang besar-besar sampai melupakan hal-hal yang kecil gitu ya. Gitu. Jadi menganggap bahwa kan we maca mah biasa we ge. Da Allah mengartieun cenah. Nah, terlalu husnuzon ka Allah bukan pada tempatnya. Ya, sampai mun ngadoa ge sigana eta mah ya Allah nu kamari. Teu jentre ngadoana gitu. Ya Allah nu kamari aya gitu. Ya Allah pokona eta naon eta teh teu paruguh gini. Gitu. Jadi harus jelas. Jadi husnuzon teh baik cuman pada tempatnya. Ya. Nah, cuman pada tempatnya. Nah, jadi kalau misalkan kan we maca Quran mah bebas gitu ya, Allah mengartieun. Ya Allah mengartieun. Tapi perintah kepada kita adalah bagaimana kita berikhtiar, gitu kan? Ari giliran kana rezeki mah ongkoh yakin tuh rezeki teh dijamin ku Allah, yakin. Nah, tetep kan kerja mah habis-habisan gitu. Ada tetep kurang mah kudu diikhtiarkeun kan masalah teh gitu. Ya. Nah, kenapa giliran Quran mah gitu ya? Atau tentang kematian. Nah, ketika ditanya misalkan yakin tuh bahwa seseorang mati itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Sudah menjadi ketetapan Allah bahwa ajal teh mau kapanpun dimanapun sudah ditetapkan, yakin. Nah, atuh sakit bet ka dokter keneh. Oh, kan orang teh kudu ikhtiar. Tah gitu. Sama ini juga. Artinya masalah ngartieun Allah makeun we gitu. Eta mah bagian Allah, bagian kita mah ikhtiar. Bagaimana supaya membaca Al-Qur'an itu bisa fasih, bisa tartil. Nah, makanya interaksi dengan Al-Qur'an itu ya dimulai dari yang namanya qiraat. Naon ari qiraat teh? Naon Bu qiraat? Qiraat naon qiraat? Qiraah. Maca Quran. Nah, terus aya di tilawah, ari tilawah naon? Maca Quran. Qiraat maca, tilawah maca gitu nya. Nu katilu aya tadarus. Naon tadarus teh? Maca Quran deui. Ya orang tadarusan cenah kan gitunya bulan Ramadan. Naon tadarusan ternyata maca Quran gitu. Aya deui tadabur, naon tadabur teh? Nya maca deui we. Jadi kalau di dalam Islam gitu ya, beda istilah pasti beda makna. Ya. Beda istilah pasti beda makna. Nah, jadi kalau yang disebut qiraat gitu ya, nanti ada dalam Al-Qur'an di surat Al-Alaq ayat yang pertama turun kalimat teh iqra. Ya, iqra. Dari kata qara ayaqra'u qira'atan. Ini dia. Bacalah. Nah, apa jawaban Nabi ketika turun perintah iqra? Ma ana biqari. Saya enggak bisa baca. Iqra 2 kali. Ma ana biqari. Nah, baru kemudian dipeluk, dibisiki, dilengkapi ayatnya iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya. Baca dengan nama Rabbmu yang telah menciptakan. Nah, artinya apa? Iqra ini kalau dari sisi pengamalan, nah bisa kita sebutkan bahwa iqra atau qiraat itu ya belajar dari belum bisa baca sampai bisa baca Al-Qur'an. Makanya ada ulama ya Indonesia, Kiai Haji Asad Umam itu bikin metode iqra gini, nusok dianggo. Karena orang kantos kapungkur gini ya, diajar teh iqra hiji, iqra 2 sampai genep gitu.
Eta Iqra. Karena disebutna Iqra tadi, jadi belajar dari belum bisa baca sampai bisa membaca Al-Qur'an. Eta qiraat. Ya. Sedangkan tilawah nanti kita temukan di dalam Quran surah Al-Ankabut 45. Utlu, gitu ya. Naon utlu hartosna, bacalah pami terjemahanna. Tapi penjelasannya nanti ada di Al-Baqarah 121 ya, dengan kalimat haqqa tilawatih, sebenar-benar bacaan. Ya. Jadi tilawah teh bukan sekedar baca, tapi baca dengan tartil sesuai dengan kaidah-kaidah tajwid. Nah, itu tilawah. Makanya ya, di Al-Ankabut 45 teh sebelum kalimat inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar ada awalannya. Apa awalnya? Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimus shalah. Baru inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Makanya pantas gitu nya. Ongkoh ayat Quran teh berbicara inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu bisa mencegah perbuatan keji dan munkar, tapi nah geuning aya orang nu STMJ. Naon STMJ teh? Salat terus maksiat jalan gitu. Ya gitu, salat. Salat mah salat, tapi habis salat maksiat deui. Nah bisa ayat Quran nu salah bukan. Karena tadi melewatkan ya dua kalimat sebelumnya. Perintah pertamanya tadi utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Bacalah dengan sebenar-benar bacaan apa yang telah diturunkan kepadamu dari kitab tersebut Al-Qur'an. Baru macana benar wa aqimus shalah, dirikan salat, ulah sosolatan gitu nya. Lamun sosolatan mah engke dina surat Al-Maun fawailul lil musallin. Cilaka orang nu salat. Bukan fawailul lil aqimus shalah, tidak. Ini tapi fawailul lil musallin. Celaka orang nu sosolatan gitu. Salatnya tidak mendirikannya. Nah, maka bacanya benar, salatnya benar, baru dengan salat tersebut tanha anil fahsya'i wal munkar, mencegah dirinya dari perbuatan keji dan mungkar. Nah, bisa terhadap kesalahan baca wae peduli, komo halal haram gitu nya. Ya. Salah panjang pondok wae peduli, komo halal haram gitu. Wah, lebih dipedulikan. Nah, baru masuk tadarrus. Ayat tadarrus teh dina kata darasa, belajar. Jadi bukan cuman membaca, ya. Bukan cuman bacanya benar sesuai tajwid, tapi dipelajari maknanya, tafsirnya. Eta tadarrus. Sampai kemudian kita maca teh tahu yang dimaksud dalam Al-Qur'an teh apa? Apakah itu nanti berupa perintah, berupa larangan, berupa cerita yang bisa diambil hikmahnya, atau berupa apa? Nah, itu tadarrus, ya. Jadi sanes maca sadayana. Ya. Nah, baru tadabbur. Tadabbur dabbar. Nah, sifat Allah misalnya Al-Mudabbir, yang Maha mengatur. Jadi bahasa tadabbur teh sebetulnya ini sudah ke tahapan bagaimana kita mengatur hidup kita dengan Al-Qur'an. Eta tadabbur gitu ya. Gitu. Jadi mengatur kehidupan kita dengan Al-Qur'an, ya, mentadabburi Qur'an teh berarti menjalankan Al-Qur'an sebagai pedoman hidup kita. Eta tadabbur. Ya. Ketika Allah mengatakan tadi wa aqimus shalah wa atuz zakat, dilaksanakan salat, dilaksanakan zakat. Kutiba alaikumusiyam, dilaksanakan. Kulu washrabu min thayyibati ma razaqnakum, dilaksanakan. Makan yang halal dan thayyib, yang baik. La taqrabu zina, dihindari perbuatan zina. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah menghalalkan jual beli, mengharamkan riba, maka tinggalkan riba. Ya. Nah, itu tadabbur gitu. Jadi tidak dikatakan tadabbur ya kalau tadi masih memilah-milih ayat Al-Qur'an, ya. Nah, maka jangankan tadabbur, di level qiraat saja ternyata masih banyak yang melewatkan. Nah, ini data kalau yang terbaru sementara masih di tahun 2022 gitu ya. Saya cari tahun yang terbaru belum ada surveinya. Bahwa dari DMI, Dewan Masjid Indonesia, itu menyebutkan bahwa 65% umat Islam itu tidak bisa baca Al-Qur'an, gitu ya. 65%, luar biasa. Ya, dan ternyata tersalah oke gitu. Karena saya beberapa kali gitu ya, karena sering juga memberikan pelatihan-pelatihan untuk tahsinul Quran ke berbagai wilayah, dari mulai kota sampai ke pelosok, dan memang ya banyak sekali ditemukan gitu ya,
Nah, jadi orang yang masih belum bisa baca Quran. Jadi pami dites saat acan pelatihan biasanya sok aya pretest lah. Coba di awas ya, gitu ya. Nah, dibuka we di Quran surah Asyura. Asyura ayat 1 2. Kumaha macana? Hamim cenah. Asaqo cenah. Aya kan nu maca asaqo. Ya. Asaqo aya itu. Nah, jadi bahkan ya tadi. Nah, jadi bukan saja di orang-orang yang biasa, awam, bahkan ada yang kemudian nanti di beberapa lembaga tertentu yang ternyata yang seharusnya mah atuh nu kitu mah ulah salah gitunya. Tapi ternyata masih salah. Gitu. Nah, itu yang tidak bisa baca. Kalau misalnya dinominalkan atau dijumlahkan berapa ya? Kalau melihat populasi muslim Indonesia sekitar 223 juta jiwa ya. Artinya apa? Sekitar 145 sampai 150 jutaan muslim itu belum bisa baca Al-Qur'an. Gitu ya. Jangankan tadabur tadi, jangankan mengamalkan, ya boro-boro ngamalkeun nu dibaca ge naon teu apal gitu. Bade ngamalkeun naon gitu ya. Nah, maka ya wajar. Ya, ketika kondisi umat sekarang masih seperti ini, ya karena tadi banyak yang kemudian masih jauh ya dari pedoman hidupnya. Gitu. Nah, sama kayak kita misalnya memberikan suatu benda, misalkan teh masihkeun barang elektronik yang terbaru ke anak kita. Tadi baca heula panduanana teh. No, yang seharusnya misalkan teh itu bisa awet sampai 5 tahun, 10 tahun, nembe saminggu getos ruksak. Nah, kenapa? Karena cara pakainya salah gitu. Cara pakainya salah. Nah, ini juga sama manusia seperti itu. Ya. Jadi yang harusnya manusia itu menjadi umat terbaik di Al-Imran 110 dikatakan kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas gitu ya. Kalian itu umat yang terbaik yang diutus untuk seluruh manusia. Tapi kenyataannya nah henteu gitu nya. Da Qur'an teh dipake ya, boro-boro dipake dibaca ge henteu gitu. Nah, maka wajar yang seharusnya jadi umat terbaik itu cuman masih jadi impian saja gitu ya. Nah, padahal Allah menjanjikan seperti itu. Gitu. Nah, ini ya masih tahun 2022. Nah, makanya bahaya dari buta huruf Al-Qur'an ini apa saja? Ya di antaranya tentu terhalang dari petunjuk hidup ya. Jadi tidak tahu harus berbuat apa teh karena apa? Petunjuk hidup nugget tidak tahu. Nah, ditambah sekarang mah informasi di sosial media teh banyak ya. Matak sok aya orang-orang yang baru berumah tangga misalnya teh ya rumah tangga nate bukan standar Islam tapi standar TikTok misalnya teh gitu ya. Sampai-sampai kan sok aya bahasa kieu gitu ya. Tuh cenah dina TikTok ge cenanya uang suami uang istri uang istri uang istri. Tah eta teh standar TikTok bukan standar Islam gitu nya. Da cek Islam teh kitu. Ya. Atau misalkan banyak nanti standar-standar yang lainnya. Yaitu kenapa bisa terhasut dengan pemahaman yang salah, sesat dan menyesatkan? Karena tadi dia terhalang dari petunjuk hidup. Ya, karena waktunya lebih banyak scrolling gitunya dibandingkan baca Al-Qur'an. Gitu. Nah, makanya pernah di satu hari ya, saya ngisi kajian. Kajian teh anu muhasabah akhir tahun cerita nama gitu ya. Muhasabah akhir tahun masih di Tasik. Udah beberapa tahun yang lalu dan ternyata beberapa pesertanya ada yang didatangkan dari dinas sosial. Anu tetiasa ningali tunanetra. Ada didatangkan untuk dengarkan kajian. Nah, karena judulnya muhasabah akhir tahun berkaitan juga dengan tadi Al-Qur'an, interaksi kita Al-Qur'an dengan sepanjang tahun itu seperti apa, maka saya kasih pertanyaan. Itu mah kanggo di ditu moal di dieu moal ditaros. Moal ditaros. Siapa di antara antum gitu ya yang 1 tahun ini sudah khatam Al-Qur'an 30 juz 1 tahun ini tapi di luar Ramadan. Gitu nya. Sanes di dieu narosna di ditu. Ya. Ternyata anu ngacung saha? Nu ngacung teh nu teu tiasa ningali. Cung we kieu. Sigana mararaosan anjeunna mah kitu nya seueur nu ngacung. Ngacung we kitu.
Akhirnya kan orang lohok nu naringali teh gitu. Yang punya mata teh pada melihat dulu gitu ya. Kok bisa-bisanya orang yang tidak bisa melihat bisa khatam Quran gitu ya. Bisa khatam Quran. Kumaha eta khatamna? Ya pakai mushaf braille aya nama aya gitu ya. Gitu. Pakai mushaf braille khusus untuk tunanetra. Tambah dia lah pertanyaannya. Siapa di antara antum selama setahun ini boleh termasuk Ramadan yang pernah mengkhatamkan terjemah Al-Quran? Lagi-lagi nu ngacung teh nu teu tiasa ningali. Cung. Masya Allah gitu ya. Nah, maka saya katakan berat tanggung jawab kita nanti di hadapan Allah teh berat. Bagaimana nanti pertanggungjawabkan kita di hadapan Allah? Gitunya. Di nasa tahun kita hatam-hatam acan. Gitunya. Komo terjemahna gitu. Nah, padahal kan yang disebut petunjuk hidup teh kalau dipahami. Macana hungkul tidak paham memang dapat pahala, tapi untuk menjadikan huda, untuk dijadikan petunjuk ya harus paham. Ya gitu dibaca-baca acan, teu tamat-tamat acan gitu ya. Nah, ditambah setelah ulah setahun, 5 tahun terakhir saha nu hatam terjemahna? Enggak ada. Dari pas balik gue gitu. Dilonggarkeun dari pas balik teu aya keneh wae, subhanallah. Gitu ya. Ya, mau gimana kita sesuai dengan petunjuk hidup dari Allah. Ya dibaca ge henteu. Nah, itu jadi pembelajaran dan tadi saya katakan berat tanggung jawab kita nanti di hadapan Allah. Ketika Allah tanya bagaimana interaksi kita dengan Al-Qur'an sedangkan ada orang yang tidak bisa melihat gitunya, dia bisa-bisanya khatam Quran. Bisa-bisanya khatam oge terjemahna. Sigana lamun ditaros deui saha nu punya hafalan Quran, sigana ngacung gitunya. Padahal tidak bisa melihat. Ya. Nah, itu jadi pembelajaran untuk kita semua. Dan orangnya ada di sekitar kita. Jadi bukan orang luar negeri itu ulah jauhan nanti gitu. Nah, ditasik kan ya gitu. Nah, maka ini ketika kita buta huruf Al-Qur'an, nah itu pasti terhalang dari petunjuk hidup. Nah, makanya efeknya rentan tersesat gitu ya. Terjebak ideologi yang sesat. Nah, jadi nu benar jadi salah, salah jadi benar gitu ya. Menganggap semua agama teh sama eta gara-gara tidak paham Quran gitu nya. Kok ndak semua agama teh sama? Ari sama mah keur naon milih Islam capek-capek gitu. Ya, milih we nu ibadahna satahun sakali. Ya. Milih we nu ibadahna nyanyian gitu nya, lebih happy gitu. Nah, jadi kalau sama mah yang ngapain milih Islam anu capek gitu nya. Sehari kudu salat 5 kali. Gitu. Terus kudu puasa sebulan penuh di bulan Ramadan. Nah, gitu. Nah, itu kan ideologi-ideologi yang menyesatkan. Nah, bahkan tidak bisa memahami agama sendiri, gitu ya. Bingung, tengerti terhadap agama sendiri. Nah, itu. Nah, makanya kenapa ya? Ya mulai dari baca we heula gitu ya. Sampai nanti tadabbur. Nah, itu goalnya adalah mentadabburi Al-Qur'an, artinya kita menjalankan Al-Qur'an teh sebagai petunjuk kehidupan kita. Nah, makanya itu dimulai ya bagaimana kita betul-betul ya mencoba untuk membenarkan bacaan Al-Qur'an karena apa ternyata ketika kita salah baca eta bisa salah arti. Kenapa tadi bacaan harus tartil? Selain karena perintah Allah, salah baca ge bisa salah arti. Misal ya salah panjang pendek. Ya, nu panjang jadi pendek, pendek jadi panjang. Salah makharijul huruf. A jadi A jadi A, H jadi H, ya. Salah penekanan nu ditasydid sareng nu henteu. Salah berhenti. Nah, contoh ya hiji-hiji. Salah panjang pendek misalnya. Coba ikuti ya, meh tetunduh. Huda, stop. Huda. Nah, sami atau napi benten? Benten. Huda huna panjang. Huda huna penok. Artinya beda. Beda lagi jauh gitu ya. Huda artinya orang Yahudi. Kalau huda itu petunjuk. Coba misalnya bacanya tikir. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Orang Yahudi yang bertakwa. Ini ya. Hudal lil muttaqin. Nah, bahkan yang paling sering bacaan huda ieu mah dina khatmil Quran.
anu sok dilagukeun gitu nya. Nu dilagangkeun. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wal huda. Panjang. Wal huda wa rahmah. Nah, jadi kalau huna dipanjangkan Allahumma arhamna bil Qur'an, ya Allah kasihi kami dengan Al-Qur'an. Waj'alhu lana, jadikan Al-Quran itu bagi kami imaman, sebagai iman, wa nura, dan cahaya, wal huda, dan orang Yahudi, wa rahmah, nah dirahmatin tuh. Ya, wal huda wa rahmah. Nah, jadi salah panjang pendek bisa salah makna. Contoh ikuti. Mata, mata. Nah, sama atau beda? Beda. Mata. Non hartosna mati. Mata kapan? Mata kapan? Mati. Mata. Beda. Padahal cuman beda panjang pondok kumpul gitu ya. Di bahasa Indonesia mamual aya nu kieu. Tadi sudah makan? Nah, tadi sudah makan belum? Tadi sudah makan? Sama ya. Kita pahami bahwa eta teh makan gitu. Allah eta hayam mati, Allah hayamna mati. Allah hayam mati. Sama, mati. Tapi ini beda antara mata dengan mata. Jamal dengan jamal. Ayam mimna panjang, mimna pondok. Pami jamal eta indah, jamal onta. Ya. Jadi kalau namanya ada jamalan hati-hati. Kayak bilih dina bade umroh teh dina visa ditulisna kieu kitu nya. Nah, mimna pondok reuaseun atuh petugas imigrasi teh. Beuleut cenah aya unta bade umroh cenah. Ya, sileuaseun salah panjang pondok. Nah itu. Jadi salah panjang pendek ternyata fatal ya artinya. Nah, yang kedua salah makhraj. Kita lihat. Coba ikuti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yo. Nah, alhamdulillah. Apa artinya? Segala puji bagi Allah, Rabbil Alamin, Rabb semesta alam. Nah, ketika dibacanya malah jadi alhamdu. Sanes alhamdu. Apa artinya? Kehancuran atau kematian. Kalau dina salat coba. Apalagi Al-Fatihah teh rukun salat. Bukan sunnah ya. Tapi rukun salat. Ya. Jadi sehari 17 kali kalau bacanya salah atas salat. Kau mau menyelira. Ya, makanya sering-sering berjamaah. Ya. Nah, jadi imamnya ketika baca benar, orangnya benar. Ya, sudah masalah baca sendiri 17 kali tak salah. Kamu mun tarawih? Mun tarawih 11 2 3 wah salah. Alhamdulillah. Jadi alih-alih memuji Allah malah mencela Allah. Alhamdulillah, segala kematian kehancuran bagi Allah. Ya. Hiji Rabbil Alamin malah dibaca ku hamzah alamin ya. Jadi orang-orang sakit, penyakit alamin. Segala kehancuran bagi Allah Rabb orang-orang yang sakit atau Rabb segala penyakit. Wah, kacau gitu ya. Nah, makanya gitu. Ek teruksa kumaha salat lagi ini. Maka wajar ketika bacanya salah, salatnya tidak mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Da alih-alih mendapatkan pahala atau jadi dosa we salat. Atuh hari kitu mah mending ulah salat, heueuh meh puguh dosana. Benerkeun gini. Bacanya benerkan. Nah, bukan malah menghindar dari sholat gitu. Ya. Ya, itu baru satu ayat. Nah, acan dina Al-Fatihah mah ya ketika saya mengikuti daurah suratul Fatihah pun gitu ya. Ayat judulnya teh 360 kesalahan membaca surat Al-Fatihah coba bayang. Atur ruas gitu loh jadi. Nah, jadi tapi ya jangan malah jadi takut gitu ya. Tapi justru harusnya jadi penyemangat. Oh, orang teh harus benar baca Quran teh. Supaya apa? Supaya bisa mendapatkan satu huruf teh 10 kebaikan. Ari bener artinya. Nah, belum lagi nih salah penekanan, ya.
antara illa dengan ila. Kami illa mak kecuali, ila mak kepada. Innal insana lafi khusr illa alladzina amanu. Ya, sungguhnya manusia berada dalam kerugian. Nyata orang-orang beriman. Ya, kepada orang-orang beriman. Jadi orang beriman rugi ketika tasdidnya hilang. Gitunya. Iyyaka na'budu hilang tasdidnya, nah maka rusak juga artinya. Iyyaka hanya kepadamu. Iyyaka dari kata dia hanya kepada cahaya mataharimu. Na'budu kami menyembah. Ya. Nah, hamam. Nah, ini mah kalimat tadi Pak Jamal tos umroh hari naros ka askar salah gitunya. Aina hamam cenah. Nah, dijawab ku askar teh nya. Nah, zalika hamam. Tah eta japati mah gitu. Jadi kalau hamam tidak ada tasydid, jadi japati. Hammam itu kamar mandi gitu ya. Nah, belum salah berhenti. Nah, pami salah berhenti mah di bahasa Indonesia ge aya gitu ya. Di bahasa Indonesia juga ada. Coba baca. Nah, padi dimakan burung mati. Yang kedua coba baca. Nah, sama atau beda artinya kira-kira? Beda ya. Hurufnya tidak ada yang berubah. Nukatilu. Paridi makan burung mati. Nah, normal tuh padidina. Normal. Manya burung hidup dimakan. Nuka opat coba. Padi dimakan burung mati. Ya, padi dimakan burung mati. Nah, jadi tidak ada huruf yang berubah, cuman beda berhenti, beda arti. Ya. Nah, bahkan dina tulisan ge hati-hati, kadang ibu-ibu paminga WA gitunya, kade titik komana teh kedah aya. Ya mah aya tukang paket gitunya. Assalamualaikum paket. Taya nu ngabales tengah jawab we. Dewa Allah. Bu paket gitunya. Dibalas ku si ibuna tadi titikan. Gitunya. Dibalas lah. Saya lagi menyusui kedahna mah titik. Suami ketiduran. Gitu. Tadi titikan ya. Atur waseun tukang paket. Uluh cenah. Nuju husu. Nuju husu. Hati-hati ya. Dalam Al-Quran gimana? Contoh, itu ada di Quran surah An-Nisa misalnya, ayat 43. Salah berhenti siga kieu. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mendekati salat. Hup, gitunya. Wa antum sukara, dan kalian marabok we gitu. Ya, harusnya teruskan, jangan berhenti di sana. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Hai orang-orang beriman, jangan kalian mendekati salat sedangkan kalian masih dalam kondisi mabuk. Artinya. Nah, jadi jangan berhenti. Dina doa kitu oge. Ya, dina doa. Anu kadang urang teh ngartos eta teh doana kumaha, main ngamin-aminkeun we kitu nya. Ya, Rabbana hab lana min Rabbana zalamna anfusana. Amin kan gitu ya. Wa illam taghfir lana. Amin. Wa tarhamna. Amin. Lanakunanna minal khasirin. Amin. Hati-hati. Perhatikan maknanya. Rabbana zalamna anfusana. Wahai Rabb kami telah menzalimi diri kami sendiri. Amin. Wa illam taghfir lana, maka apabila engkau tidak mengampuni kami dan engkau tidak menyayangi kami, amin, maka kami termasuk orang-orang rugi. Amin. Ya amin kan gitu. Mata nah dagang teh rugi wae. Ternyata doana gitu. Nah, hati-hati gitu. Nah, itu mah bukan permintaan, pernyataan ya. Ya, doa Nabi Adam, doa Nabi Yunus itu pernyataan. Ya, bukan buat diaminkan. Ya. Nah gitu. Ya, jadi hati-hati. Nah ini. Nah, makanya di antara nanti keutamaan tartil kalau kita baca Quran dengan benar, hanya sedikit lagi ya, dipersingkat saja. Maka kalau baca Qurannya benar itu, kata Nabi, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Ya, sebaik-baik kalian itu yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya. Kita kahiji.
Yang kedua, artinya ini masih banyak ya. Misal, allazi yaqra'ul Qur'an wa huwa mahirun bihi fa huwa ma'as safaratil kiramil bararah. Ya, wala yaqra'uhu wa huwa yashtaddu 'alaihi falahu ajran. Jadi orang yang membaca Al-Qur'an dan dia mahir membacanya, maka ia bersama malaikat yang mulia dan taat. Dan orang yang membaca sedangkan dia masih terbata-bata, bersusah payah, maka baginya 2 pahala. Syaratnya apa? Syaratnya bacanya masih terbata-bata tapi belajar. Ya, kalau sudah tahu salah, tidak belajar, ya dosa tadi gitu ya. Atau hari itu mending temaca daripada maca Qur'an salah. Mohon meh pugu dosana. Ya ente yang mending belajar gitu ya. Pahalana 2 gitu. Nah, terus ini ya umul qaum aqra'uhum li kitabillahi wa aqdamahum qira'atan. Ya, bahwa yang berhak mengimami suatu kaum itu yang paling pandai membaca kitab Allah dan lebih dahulu membacanya. Gitu ya. Ya, kenapa risikonya tadi? Ya, kalau imam bacanya salah, salah sama makmum lagi, gitu ya. Nah, maka banyak nanti ayat hadis-hadis yang lainnya yang menjelaskan keutamaan tartil. Nah, di antara alasan tadi ya, banyak orang belum bisa membaca Al-Qur'an, kenapa? Malu cenah. Karena sudah dewasa. Yuk Pak, orang tahsin, ararisin. Tetiasa. Justru metiasa diajar teh gitu. Ya mau engkau tetiasa tapi izin gitu ya. Nah, jadi akhirnya mah bisa-bisa. Malu karena sudah dewasa. Nah, makanya kalau sekarang saya itu justru lebih fokus kepada bapak-bapak, ibu-ibu daripada anak-anak toseur gini mah orang kali. Nah, jadi jangan sampai anak-anakna dijarurungkeun gitu ya, supaya belajar Quran, bapak ibuna mah henteu. Yuk we gitu aja ngarji. Hari pas anakna teh bade dicek bacana Pak, ieu leres teh duka. Atau menghindar gitu ya. Jangan sampai seperti itu. Ya. Nah, atau ini alasannya teh teu aya ustadna ge cenah. Teu diajarna ge di mana? Aya nama seueur gitu ya. Bade online, bade offline ge seueur gitu. Gitu ya. Angke ka padeni. Bade ajar gitu ya. Atau merasa tidak sempat, sibuk gitu ya dengan berbagai macam kesibukan dunia. Ya, kurangnya dorongan lingkungan. Ya tadi. Jadi kalau misalkan aya nu ngomporan mah gitu ya pasti semangat. Ya. Nah, maka langkah memerdekakan diri dari buta huruf Al-Qur'an, ya pastikan kuatkan niat karena Allah Subhanahu wa taala, karena itu bagian dari perintah Allah, ya. Sebagaimana perintah Allah yang lainnya, maka ini juga harus kita laksanakan. Nah, cari lingkungan yang mendukung, ya. Kemudian luangkan waktu khusus, ya, harian, mingguan, ya, dan belajar dari dasar teh dengan sabar. Nah, kadang anu diajar teh kesabaran, ya. Nah, jadi tidak sabar untuk melalui tahapan-tahapan dari awal hingga akhirnya. Nah, dan terus istiqomah, ya, dan jangan malu belajar meski sudah tua, ya. Nah, meski sudah tua. Ya, itu saja mungkin yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan jadi wasilah kebaikan sekali lagi untuk kita semuanya dan menjadi penyemangat. Nah, bahwa justru di momen, ya, kemerdekaan ini jangan sampai orang teh ternyata masih terjajah dengan berbagai macam hal. Sampai-sampai gitu ya, masih karena huruf Al-Qur'an ge tidak paham. Baca Quran ge belum tartil, apalagi sampai tadi tahapan mentadaburi, meraih kemerdekaan hakiki, yaitu tadi ya merdeka atau bebas dari penghambaan kecuali selain kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Allahu a'lam bishawab. Itu saya yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk termohon pada seluruh Bapak kita, para peserta karena mungkin jatuh dalam amal soleh, amal sadayana sampai dapat dimaafkan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Karena nanti anggota dulu itu
dari Akbar, maka ibu bapak-bapak pada masyarakat bukan benar waktu sinar tepat maka diantarakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tunuhun ka pangsa Zulfikar. Numaran tos ngadugekeun materi untuk kinten periobina ka urang sadaya. Mugi manfaat ilmuna dimanfaatkeun ku urang sadaya. Nuhunkeun ka bapak-bapak ibu-ibu sadayana. Kurang lajengkeun hansa simkuring balagan Al-Qur'an ayeuna teh. Ayat sabaraha Sep? Ayat 60-nya. Ayat 60 mangakting Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga sareng Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم آية وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Wios ibu teu dipe orang hiji-hiji wios. Wios Pak. Teu dipe orang hiji-hiji sajam-sajamnya wios pisan gitu. Kurang logatannya kurang tinggal Quran mah margi abi mah ninggalnya ayeuna ya. Pami Al-Qur'an teu dikaji laras-larasnya. Teu ditaroskeun ka ulama-ulama anu ngartos kana dia. Margi teh anu nafsirkeun Quran lepat. Matak cabe ayeuna urang modelna model pesantren. Sebelum sekolah dan perguruan tinggi itu lahir, pesantren sudah berdiri dengan megah. Megah dalam arti kualitas dari tempat tamah luhureun balong. Tapi dari pesantren itulah. Sebab ketika masuk pesantren teu hayang jadi naon, hayang bisa, hayang ngaji. Amalkeuneun jeung dogikeuneun gitu. Bari hubungan batin antawi santri sareng kiai benten. Hormatna, ta'zimna ka guru, teras guru bade ngajar teh ngadoa ka Allah, unggal duha tahajud ngadoa kiai nanti ya Allah mudah-mudahan santri nu ngaros sing saroleh sing kareng ilmu tuh arian mah lain tuh jeung guru ge nama badminton ditemes guru nanti kumaha
Wa idistasqa jeung tatkala menta cai nyongkeun cai kang eut saha Musa Nabi Musa liqaumihi pikeun kaumna Nabi Musa. Nah pangna kitu fakulna mangka nyarios kami agung surah Allah idrib nengelkeun anjeun bi asoka kana tongkat anjeun al hajaro kana batu. Fampajarot mangka terus mencar minhu tina eta batu naon isnata asyara 12 naonana ainan aina caina sumber cai mata air karena 12 kabilah jadi masing-masing dua setiap kabilah teh masing-masing sumber cai Allah kali qad alima demi yakti geus kuningan saha kullu unasin hubungan kullu jeung unas teh idhofat kullu mudhof unasin mudhof pilih ngan pada kullu jadi fa'il lagi qad alima demi yakti geus qad asup kana fil madi bener-bener geus apaleun nana teh sabab beda lamun qad asup kana fil mudhari qad alima demi yakti geus uningan saha kullu nasin tiap-tiap jalma masyrabahum kana tempat eutna tempat nginungna kulu prak taruang aranjeun kabeh wasyrabu jeung areueut mangga tuangna mana wasalba eueut di dinya sok mirizqilah ti rizki Allah wala ta'sawu jeung ulah rek nyeun karuksakan anjeun fil ardi di bumi mufsidina bari nyeun karuksakan kan para bapak urang sabian deui nya kita logat pasanten musese ayeuna mah sabab loba anu maham Quran tina tarjamah model ayeuna raja dangdut ngahartikeun Quran salah pisan cek abi mah salah pisan abi mah maca tafsir begitu kang etanya kang taeun ngaca Qur'ana juga nya kullu as'alukum ali ajron kun alaimin ajrin illal mawaddata fil qurba nah nyimpulkeunana teh oh jadi ahli bait teh Nabi Muhammad Siti Fatimah sajaba eta mah lain salah pisan lain kitu maksud ayat teh aduh abi mangabari gini atuh padahal kula as'alukum alai min ajrin teh rasul ku dakwah nepikeun ajaran Allah teh lain rek taburu ilal mawaddata fil qurba jadi ngarah taqarrub ka Allah jeung ngadeukeutkeun bi taati kana taat ka Allah jeung kudu ngajaga kana mawaddahna Allah kali abi ngaos dina genep tafsir kilang langkung kitu jadi lain mutuskeun nasan da kamari teh diangkat wali eta teh wali kanggo tahun 2025 duka 2028 kata waliullah Gusti Agung abi mangari gini tah ieu Pak paurna teh jadi salah nerjemahkeunana sabab maca Quran ngahatikeunana tina Qur'anna ieu kieu Pak punten Pak kupingkeun ku sadayana ieu lamun tafsir mah hayang ngahatikeun Quran bener mah tafsir Quran ku Quran sabab Al-Qur'an yufassiru ba'daha bi ba'din antara satu ayat dengan ayat yang lain ada hubungan. Ketika tidak jelas dengan ayat ini, maka dijelaskan dengan ayat yang lain. Kan Al-Quran yufasiru ba'duha bi ba'din. Ari Oma Irama lain kadinya Pak, salah tuh. Jadi senang kita hanya sekedar kurba. Mawadah hanya mencintai. Jadi putus hubungan teh. Gitu. Salah kan. Da eta mah keur nyaritakeun kamusyrikin lain keur urang. Kamusyrikin eta mah ka kaum musyrik atuh. Abi mah Allah karim. Hiji Quran ditafsirkeun ku Quran, kadua tuh Quran ditafsirkeun ku sunnah.
Sabab Rasul anu langkung apal kana arti eta ayat. Katilu kakara bakal bener maham Quran lamun Al-Quran ditafsirkeun ku sahabat. Sabab sahabat santi Rasul. Urang mah man maca. Oh ieu mah kieu tafsir ieu kieu. Matak mah sesat urang. Komaha lamun ayeuna anu nafsirkeun Al-Quran geura penyanyi dangdut. Kumaha Pak? Geus we eta manggung tong make mawa Quran lah. Tong mawa Quran ngajak eta. Sabab sesat. Sok bejakeun ieu. Iraha urang panggih jeung jelema eta urang ngamas. Ulah sesat eta. Sesat nyesatkeun. Sok urang logatan deui. Mata tah tinggal para bapak sadayana. Ari abi mah di pasantren ki wa idis tasqa. Musa wa idis tasqa jeung dina waktu. Sabab ieu teh medakeun kana perkara geus kalangkung. Istasqa fi'il madhi. Ayeuna Musa fa'ilna. Liqaumi pakulna. Idrib tapi fi'ilna fi'il idrib bi asaka al hajara. Da masing teu di barisan ge tos tiasa rumusna da bakal bener Pak. Maca teh masing teu di barisan ge. Sabab kulna teh fi'il madhi mabniun ala sukunna dina pakul na eta teh dhamir mutasil fi mahali robin jadi fa'il. Jadi pakulna mangka nyarios kami agung saur Allah. Kur kitu. Made mame ayat kieu. Idrib fi'il amar wal fa'il dina fi'il amar dina idrib teh aya fa'il dhamir mustatir takdirna anta. Berarti kieu ngartikeun idrib kudu nengeulkeun anjeun. Tuh. Mata kapungkur pun Bapak idrib nengeul. Salah maneh. Ngalogatan kudu aya anjeun. Innallaha inna teh harap musyabah bil fili. Allah lafaz jalalah mansubun bi inna. Innallaha ya'murukum ya'muru fi'il mudhari marfu'un sabab jadi khabar inna. Dina ya'muru aya dhamir mustatir takdina huwa anu balik ka Allah. Kum posisi kum keur maf'ul berarti fi mahali nasbin nasab. Kapna dinakum teh kap alamat khitab mim alamatul jami yasduku ala kulli padin aprodil lisan. Berarti kieu innallaha sayatosna ari Allah ya'murukum eta marentah Allah ka aranjeun tuh. Sanu marentah Allah, sanu parentah anjeun. Tuh. Nita adil, nita bener, nita jujur. Lain partai nun miwarangna, lain ormas tapi Allah nu miwarangna. Lamun Allah nu miwarangna berarti tauhid, Pak. Tauhid uluhiyah ibadah unggul ka Allah urang ngalaksanakeun parentahan Allah tah kitu. Tah sok ayeuna wa idis tasqa tatkala minta air Nabi Musa li qaumi untuk kaumnya. Idrib pukullah. Pakulna kataku kata Allah. Idrib pukullah bi asaka dengan tongkatmu itu al hajarat terhadap batu. Pan pajarot maka terbelah minhu dari batu itu isnata teh eta teh kalabat kana isnata teh fa'il marfu'un alamat rafa'na ku alif isnata asyarata eta teh juz'un adadiyun ainan jadi tamyiz mata ki ngalogatanana pan pajarot mangka mencar budal mancer minhu tina batu naon isnata asyara 12 naonana 12 teh ainan sumber teh kitu tamyiz teh pan pajarot maka keluarlah minhu dari batu itu isnata asyara 12 ainan sumber air. Qad alima sungguh tahu kullu unasin tiap-tiap orang masyrabahum karena 12 kelompok tiap-tiap kelompok itu masyrabahum
tempat minumnya mereka. Kulu makanlah, washrubu dan minumlah, mirizkilah. Ingat bahwa itu semua yang dimakan, yang diminum itu adalah rizki dari Allah. Wala ta'tau, jangan berbuat kerusakan fil ardi, di bumi, mufsidin, dengan kerusakan. Kata kuncinya ayat nerangkeun tentang Nabi Musa. Terus jadi pami urang dina penelitian aya kata kunci. Kata kuncina teh Nabi Musa kaumna teras makan minum. Terus ayeuna lalakonna Nabi Musa. Kamari atos dilakonkeun sesi kamari anu lalakon Nabi Musa nama. Gini anu hilap deui gini. Tah ayeuna mah anu diemut kurang. Jadi ieu teh waktos umat Kangjeng Nabi Musa keluar di tanah lapang teh dina kayaan sangsara bari paralai eueut nya Nabi Musa peduli nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala da harita teh qad atasyu terus kelang karelang matak nyungkeun cai Nabi Musa ka Allah Subhanahu wa taala. Tah kitu nya. Jadi pelajaran anu kata kunci teh nyata hiji Nabi Musa alaihissalam sebagai Nabi Allah, kedua ayana mujizat Nabi Musa nengelkeun itu kana batu cak mancar cai duga ka jantan 12 sumber cai. Tah eta. Anu kadua ieu teh pelajaran tina ayatuna teh kepedulian pemimpin ka rakyatna. Nabi Musa kan sebagai pemimpin bagaimana peduli kepada rakyat nu mariskin nu palai eueut. Tah kitunya. Matak dina Islam al muslimuna syuraka'u fi salasin. Ieu pelajarannya. Umat Islam itu bersikat dalam 3 hal. Pertama, fil kalai. Fil kalai itu artinya lumput, hutan, lahan pertanian, artinya dalam Islam sama. Itu termasuk milkul amah. Kemudian yang kedua al-ma'u, sumber mata air. Sumber mata air ini milik bersama. Kemudian yang ketiga an-naru. An-naru itu api, energi, mineral, faktor produksi yang menghidupi hajat hidup orang banyak itu adalah milik bersama. Artinya jangan dikelola oleh pribadi tapi harus dikelola oleh negara. Itu dalam fikih siasat. Dan pikir siasat dia lamun ajengan nyeritakeun gitu ulah politikan kudu ketika kiai tidak berpolitik maka masyarakat bakal rugi. Sabenerna batur mah sieunun ku kiai berpolitik. Sabab ayeuna mah lamun ku partai mah bisa dibeli 1 triliun. Patak tong aneh lamun ayeuna partai kenapa tidak berpihak kepada rakyat. Jadi partai teh ayeuna mah ibarat perusahaan keluarga atau dinasti. Di mana kebijakan-kebijakan partai lebih kepada keinginan pemilik modal. Nah, mata kudu paham ayeuna. Kantenan kiai, selama politik itu benar berpolitiklah, nu penting mah tong kampanye partai politik di masjid. Karena politik yang kita bicarakan bukan politik praktis, tapi tanggung jawab kita kepada bangsa, agama, kemudian kekhawatiran kita terjajah. Itu. Kemudian mengkritisi kebijakan-kebijakan yang tidak pro kepada rakyat dan merugikan agama, itu yang dibicarakan kiai sancan merdeka gitu. Tosnya tanumawi di antara eta disebutkeun milkul amahnya aya kaidah Pak, kaidah usul fikih, tapi usul fikihna fikih siasa. Tasarruful imami ala ra'iyati manutun bil maslahah. Kebijakan-kebijakan pemimpin pemerintah terhadap rakyatnya itu harus disesuaikan dengan kemaslahatan masyarakat. Jadi yang kebijakan teh keur maslahat masyarakat. Ulah yang kebijakan ngarugikeun masyarakat. Itu dalam Islam. Matak aya ajengan geuning ngeritik we, lain ngeritik ajengan mah nyaritakeun kuduna kitu. Terus aya deui dina kaidah nu kadua abi nuju nyusun kaidah-kaidah usul fikih siasa aya 23 kaidah di antarana teh al jabayatu bil himayah. Jadi pungutan itu harus disesuaikan dengan perlindungan. Ketika pemerintah minta
pajak, maka harus disertai dengan perlindungan pemerintah kepada rakyat. Pemerintah tidak berhak meminta pajak rakyat kalau tidak dijamin keselamatan, keyakinan masyarakat, keamanan, kesejahteraan, tidak boleh itu. Itu dalam fikih siasat. Mata fikih siasat mah ulah kahayang teh ulah dipelajari ku umat Islam. Bisi ngalartieun. Halo? Araya? Mataksur Ibnu Khaldun, di antara tanda sebuah negara akan hancur adalah ketika ini cenah, semakin besar dan beragam jenis pajak yang dipungut kepada rakyat. Jadi lubi teh pajak ditarik saloba-lobana, itu negara bangkrut. Negara bangkrut. Mata aya nu nyareskeun ini, di mana bumi dipijak, di situ rakyat harus bayar pajak. Bayar pajak untuk membiayai pejabat. Oh. Halo? Araya? Bahkan tahun 2024 abdi ngaos dina berita sumber nugget di PPATK. PPATK teh Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan. Jadi duit negara tahun 2024 ya, anu di bangsat, ai koruptor mah nya meuni sopan koruptor bangsat ya teh. Bangsatnya kade. Bangsat karena bangsat aya bangsat tradisional, aya bangsat profesional. Bangsat tradisional manu mau kenal, mau lauk, mau motor pasti bareunang. Eta mah dari bangsat tradisional mah da mau kenal ge manual atuh. Manual make aya kieu. Lo klik bisi aya batur si jelema da manehna malin jelema. Eta mah bangsat tradisional. Ai bangsat profesional mah tepi ka dina tahun 2024 harna teh duit rakyat nu dipaling sabaraha sadayana 884 triliun satahun. Hampir 1 kuadriliun. Coba. Ieu teh beritana lain berita WA biasa. Sok tinggal we. Ieu teh PPATK teh Pak kanggo ngedit keuangan sabaraha ieu anu di eta teh. Anu eta teh. Gajina ge lumayan Pak teh bili bade daftar sok. Kepala nage 23 juta sabulan. 23 juta gaji pokona 27 juta. Wakilna sabaraha? Wakilna teh 21,5 juta sabulan. Sadayana sabaraha jalmi? 562 jalmi. Jadi duit teh beak keur muruhan nu kitu ge. Ai rakyat mah naon ge? Matak abdi tos ngadamal abdi dua judul. Hiji judul palsu, kedua judul nanti nganggur. Judulna teh 2 hiji palsu, kedua nganggur. Palsu teh kumaha? Uang palsu ditangkap. Plat nomor palsu dikejar. Ijazah palsu dikawal. Halo. 2. Judul nu kedua tentang nganggur. Rekening nganggur 3 bulan diblokir negara. Tanah nganggur 2 tahun disita negara. Tapi rakyat nganggur sababaraha tahun diantep ku negara. Tinggal belajar dari Nabi Musa tadi. Wa idistasqa Musa liqaumihi. Minta ke Allah. Kulantan Nabi Musa dipasihan mujizat ku Allah. Idrib bi asaka al-hajara. Panpajarat. Di situ kata kuncinya Nabi Musa peduli ke kaumnya. Maka kita sebenarnya butuh pemimpin yang peduli kepada rakyat. Ayeuna kita umat Islam itu butuh kepada orang-orang yang peduli kepada rakyat. Kenapa hari ini kita frustasi dengan demokrasi? Demokrasi teh jaradi umat Islam teh pamimpin melalui eta teh. Tapi tidak berarti naikna Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geus jadi Allahu Akbar nanti.
Nu aya teh proyek nu akbar. A'udzubillahi min dzalik. Tugas negara teh naon cing Pak? Tugas negara teh melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia dan untuk memajukan kesejahteraan umum dan mencerdaskan kehidupan bangsa. Jadi abdi mah lain ngaco itu. Anu salajengna bahwa Nabi Musa teh seorang pemimpinnya dina Islam mah tugas pemimpin teh neraskeun tugas pokok para nabi. Katos nyata hirasatidin wasiasati dunya. Kitulah pemimpin dalam Islam. Mata kelamun milih pemimpin, kudu pemimpin anu palinter. Urang mah Indonesia, orang Indonesia dibere pilihan pemimpin, da teu diparilih. Aya pemimpin pelongo jadi kitu aduh palalaur abi mah. Mata abi mah rek kenedap. Ketika kita bebas menyatakan pendapat tanpa ancaman itu kan demokrasi. Orang nu jahat wae bebas, orang merek bener, rek bebas kumaha. Jadi salah satu parameter demokrasi itu menyatakan pendapat tanpa ancaman, Pak. Katos tah para bapak sadayana ya. Ayeuna teh anu paling power ku abdi mah nya, paling power teh ayeuna teh tos diadu dombakeunana kiai para Kiai Nusantara jeung Kiai turunan. Katos Pak. Punten keputusan NU-nya bahwa NU tidak memasalahkan antawis nasabnya, nasab Ba'alawi karena itu sudah ijma, sudah sepakat. Tidak ada masalah, itu adalah nyambung dengan Rasul. Da urang mah prinsipna abinya ya mah. Ari abi mah rek teu mawa NU, teu mawa Persis, teu mawa Muhammadiyah. Ngan pada keputusan NU sebagai organisasi mah sudah ijma bahwa Ba'alawi itu adalah nyambung sanadnya dengan nasabnya dengan Rasul gitu. Semantawis ayeuna aya anu eta bari mamawa lambang NU, teh naudzubillahi min dzalik. Pokona mah ari keur abi mah kieu. Ieu ari abdi mah mending kene salah ngahormat tibatan salah ngahina. Dihormat kurang teh ternyata salah, kurang teu gaduh beban. Laras teh. Ibarat ibu masehan ka pengemis, ternyata ngabohong eta teh. Duit nama jutaan kan bae. Urang kaman ganjaran kagungan, Pak. Tibatan salah ngahina. Habib pembohong, tukang mabok, naik tukang dangdutan, anaknya marabok, LGBT, nah diangkat wali, hari ayeuna Habib disebut Habib mabok, Habib naon. Kan salah. Tidak boleh menghina kepada keturunan, kepada dzurriyyah Rasul. Rek bener teu benerna urusanana. Urang penting menghormatna we. Laras teu? Sabab lamun ayeuna nu dipelajari ku urang di pasantren, itu sanadna ilmuna ka Ba'alawi. Berarti kudu ancur-ancuran. Jadi ari abdi mah lain masalah naon sebab ada yang panas ku ayeuna eta teh. Nu dipikasieun ayeuna Indonesia lain partai, lain ormas. Tapi kiai-kiai anu punya wibawa termasuk para habaib. Bahkan abi kamari kieu tah. Anu nyaros kieu. Jadi ayeuna mah banyak spiritualis yang berkata kieu nama bahwa akan lahir kembali Nusantara. Waduh. Jadi ayeuna mah Pak seueur ketua naon teh istilahna teh sanes paguyuban atuh padepokan ayeuna mah jadi Gus ayeuna mah. Power Pak. Bahkan loba nu ngaco teh kieu. Ngadalilan naon wae makoli we teh mah. Makoli betul-betul Islaman, makoli betul-betul Rasulullah. Makoli eta mah. Eta nu kitu dianggap Allah karim. Puntennya ari abdi mah ngapalkeun Quran, ngapalkeun hadis jadi puguh gitu. Lamun ieu hadisna ieu qolana. Lamun Allah ngadawuh ieu firmanna, ieu mah naon maqala we, maqali. Astagfirullahaladzim. Taulah kitulah. Maka tuturkeun nya kiai-kiai anu lurus.
Ya, sing apal para bapak sing terang. Tugas kiai teh naon, tugas ajengan teh naon. Tugas ajengan teh nu pokok teh amar ma'ruf nahil munkar. Naon cenah? Amar ma'ruf nahil munkar. Dua, membangun identitas muslim yang tercermin dalam keyakinan. Jadi Islam teh sing jadi perilaku. Ulah ngabentur-benturkeun. Percaya teh kana sifat 20, teu kudu kitulah. Istilah wungkul teh. Sok ayeuna teu percaya kana sifat 20, tanya we. Ari Allah aya. Ari aya bahasa Arabna naon wujud? Geus sarua wujud. Tira Allah teh ayana teh. Allah mah teu mimitina. Teu mimitina teh naon? Kidam. Jika kumaha Allah teh, Allah mah mukhalafatul lil hawadisi. Geus tong loba didebatkeun nu kitu mah. Anu penting sing bener salat, sing bener wudu, tuturkeun ajengan anu lurus. Sabab ajengan ge aya ajengan naon? Aya ajengan anu lempeng, lurus, ajeg istilahna teh. Ajeg, aya ajengan anu ajag, aya ajengan anu ojeg, aya ajengan ajug, aya ajengan ajag ijig. Ari ajengan ajag mah lurus we istiqomah. Patok sagolek pangkek cangeureut page gurat batu cadu puka teu meunang diungut-ungut. Teu ungut kaliduan teu gedag kanginan, teu keok meme dipacok teu luh lah meme payah. Teu lancak linci teu luncat murang teu udah tina tali gadang. Nakeun halal haram gitu. Kumaha jeung hukumna mabok haram. Hukumna judi, rek judi online, rek judi lapak haram. Gitu. Kumaha hukumna bang emok haram, ngadarat. Ulah, kumaha hukumna judi teteh kumargi aya kaperyogian kanggo KPBD janten tiasa hayam. Kumaha jangan perkawis eta bang emok kumargi kaperyogian janten tiasa hayam. Wah ngirung eta mah Pak. Ulah kitu halal haram. Kiai Pak eta ngaranna. Nu kitu ngaranna kiai ajeg. Ari ajag mah loba ngomong tapi lamun dibare tulang ajag kumaha ajag. Dibare tulang jempling. Loba ngomong tapi lamun disumbang, dibare bansos jempling. Anu kitu kade. Ajag gitu. Ari ajug nyangan batu diri kapoekan. Ari ojeg eta mah kumaha nu mayar. Wani sabaraha sabab tergantung tingkat kesulitan. Tah eta mah ajengan ojeg nu kitu. Lain ajengan, lain kiai. Ari ajag ijig mah eta mah zaman Megawati pang Megawatina, zaman Prabowo pang Prabowona. Zaman Jokowi pang Jokowi na wah eta mah. Ditu puguh keyakinan. Urang mah tuturkeun mah kiai ajeg. Nu ajeg teh eta teh nu ngajaga lisan. Jadi katilu tugasna kiai teh nyaeta menjawab tantangan. Meluruskan pemikiran nu bengkok. Bengkok teh model Oma Irama salah tah. Ngahartikeun Quran teh. Lempengkeun Pak. Ulah kun wae ada pendapat, lain pendapat eta mah Pak. Ngahina Islam, ngahina Quran bukan kebebasan Pak. Dolun mudilun eta mah Pak. Sesat nyesatkeun. Naon sababna? Teu diajar Pak. Ieu kieu atuh para bapak, para ibu. Dina Islam mah aya dasarna, dalilna, aya dalil teh adilah syar'iyah ngaranna teh. Dalilah adilah syar'iyah teh aya 3, aya nu diwahyukeun Quran Sunnah. 2 adilah syariah teu diwahyukeun, aya teu diwahyukeun ijma, aya uruf, aya qaul sahabat. Dalil tapi teu diwahyukeun. Katilu aya dalil berdasarkeun analisa. Eta mah qiyas, istinsan, istishab, adariah, uruf, sans uruf, masalah mursalah. Jadi kudu eta Pak. Mata lamun abi bebeledugan nerangkeun, ieu salah, kudu make Quran Pak. Lain radikal Pak, tegas ngaranna. Aing ngajaga dina sasi kamari emut teh. Nuju fabadalal ladzina zalamu qaulan ghairal ladzina qila lahum. Tah ngajaga lisan teh 3, hiji sopan santun, kaduana tegas, katilu ngaraksa lisan atau napil mulut tina tuangan jeung leuteun anu haram kan gitu. Tah tegas teh kalabat ngajaga lisan eta. Teu kudu sopan Pak. Bapak ningal aki-aki keur mapah dina rel kareta. Bapak teu kudu sopan.
Hapunten, Bapak punten sakelepatan abdi. Punten lah itu sana jalan umum punten bisa kaburu katabrak, Pak. Kayaan aki-aki keur mapa di rel kareta api kitu, Bapak tong make sopan santun, tegas, Pak. Rewel, rawel. Mun perlu surungkeun, Pak. Sok sanajan potong Bapak moal dipidanakeun, sabab tujuanana lain rek motongkeun leungeun, tapi rek nyalametkeun jelema sangkan ulah tabrak kareta. Ibarat ajengan nu halal terangkeun halalna, nu haram terangkeun haramna. Bertentangan, bertentangan dia, Pak, jeung tatangga, bertentangan jeung nu beunghar, bertentangan jeung pamarentah, eta jeung masalah, Pak. Apakah harus mundur? Tidak, Pak. Berjuang paeh, berjuang ngodar, berjuang, Pak. Tah eta teh lain radikal, Pak, tegas eta teh. Urang wah radikal, lain kitu, Pak. Radikal mah lamun nu teu salat berjamaah dikadekan. Mana cokol nu teu berjamaah teh? Oh, eta radikal, Pak. Kan teu, Pak. Dokot ka masjid. Ai salat ka masjid. Lamun dipikir mah jamaah nu deket ka masjid tapi salat teu ka masjid. Berarti eta teh teu sampurna salatna. Dugi ka dieu mah teu nanaon, Pak. Sabab Rasul dalil ya, la salata li jaril masjid illa fil masjid teu sampurna. Jalma nu datang ka masjid iwati salatna kudu di masjid. Pak, lain radikal eta mah, Pak. Lain radikal nekeun hukum teh mah, Pak. Jika mun jalma teu ka masjid, nah ajengan anu ulah ngomong. Abdi kantos pangaos di Salawu dina Muludan, Pak. Abdi teh ngabahas kieu, jamaah anu geus nisab teu zakat eta teh maok nu batur. Jamaah nu teu nu natangga masjid teu ka masjid eta teh teu sampurna salatna. Aya jamaah tah mah. Kuduna abdi teh dituangkeun san dipanggil abdi. Punten ajengan can tadi sanu ngobrol ka ajengan. Kek punten Bapak teh nyaros ka sa? Tadi cenah bahasana ajengan teh ka abdi wungkul. Urang mah teu apal. Bapak ya, kecualinya kieu. Sancan abdi teh lain teu ka masjid, gering. Da urang mah teu apal. Kadua, lain teu bayar zakat, encan. Nah, jadi gitu, Pak. Coba lamun abdi punungan, Pak. Cek abdi kieu, Pak. Hadisna hadis Rasulullah salata li jaril masjid ila fil masjid teu sampurna. Bahkan nyebutkeun teu kasur salat zaman natangga masjid, lamun salat teu ka masjid. Sancan Bapak lahir, sancan masjid ieu dibangun di kampung ieu, hadis geus kitu. Sok. Jamaah anu geus nisab teu ngaluarkeun zakat, berarti maok nu batur, nya maok atuh. Naon sababna? Da disebut bageuran. Sampai sangki surah Allah teh nu fakir nu miskin keun bae maneh mah teu boga sawah oge. Da pare maneh mah dititipkeun ku kami di Pak Anu, ayeuna ge teu dibuat dicokot. Nyokot mu eta teh. Jadi ngaluarkeun zakat teh karek hideng mikeun nu batur can kasebut bageuran. Bageuran mah lamun geus ngaluarkeun 3 kintal bagianana, kakara bageuran. Yung asana teh di siniran, matak pantas, Pak. Matak abdi mah, Pak, abdi mah keluar masuk penjara, Pak. Maksudnya teh abdi keluar masuk lebat ka pengawasan ngawuruk di penjara. Soor Pak Kiai, Pak. Lain maok, Pak. Dipitnah, Pak. Terkecil kemungkinan Bapak bebeledagan abdi nyarios Allah merugikan ya. Wah, bisa dituntut. Tak gitu, Pak. Jadi seueur anu di penjara ayeuna mah, Pak, lain ladang tina kejahatan, kadang-kadang kena fitnah. Rupina sakitu margi kata kuncina tadinya surah abdi ge kieu. Tugas mubalik teh tah eta, Pak, ngadugikeun hak teh hak. Anu dipikapaur, Pak, anu dipikapaur saur Rasul, lamun engke jelema geus jauh ti ulama jeung jauh ti ahli fikih, maka Allah bakal ngalungsurkeun 3 ujian keji yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Jadi pagawean teh eueuh barokah. Usaha tisuk jedur teh ka sore tompel. Eueuh barokah. Nah sababna menghindar ti kiai. Naudzubillah min
Dua, wasaniyatu kadua yusallitullahu taala alaihim sultanan dzaliman, bakal dipimpin ku panguasa nu zalim. Nah nu beungeunana jauh jeung ulama ti pemerintahan nu zalim, sabab kewajiban ulama teh lain nungkul mimpin tahlil, lain nungkul mimpin salat. Kewajiban ulama teh ngingetan anu teu balener termasuk pamarentah dan negara anu Allah. Mun bahasa demokrasi mah nu rakyat teh boga wakil ngaranna DPR. Rakyat negara nu rakyat punya pelayan ngaranna eksekutif teh eksekutor, ti RT ti BK presiden, pelayan rakyat eta. Negara hukumna eta. Aparat hukum, kepolisian, kejaksaan, pengadilan teh lain milik pemerintah, milik negara. Kitu, Pak. Mata lamun ku ajengan teh demutan, Pak. Wah, geus. Mata ajengan ulah cari aman, ustad ulah cari aman. Terangkeun. Ngan salat narek eta mah ulah tepi ka mengemis. Jangan terjebak dengan sumbangan-sumbangan. Anu katilu anu beli ka paur saupami bapak ibu tebih ti kiai tebih tina pangaosan bakal yakhrujuna minad dunya bi ghairi imanin, bakal keluar teu mawa iman. Nauzubillahi min zalik. Ton margi ari iman teh kudu dibuktikeun ku amal saleh. Ka atas ku sadayana syaratna amal ditarima teh dua, hiji ikhlas, kedua ittiba li sunnati, ittiba li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Segitu rupina nu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna, amin ya Allah rabbal alamin. Nama teh surat naon cing? Al-Baqarah ayat 60. Insyaallah sasi payun Al-Baqarah ayat 61. Abdi teh ibu pamitia sama dina pangaosan teh jadwal nu abi nyarana Quran, pamitinggalkan naon benten aya ditalar mah nya, memang ibu tos katalar, bapak tos katalar Al-Baqarah mah yakin. Tapi kan langkung raos mah nyarana Quran, benten ngagebegna ge ari ngaos Quran mah. Kitu, Pak. Tu nuhun atuh aya HP wios dina HP kitu sebesu. Mun saya nama eta nu di Quran teh anu di bumi teh Quran teh ulah dudu kabulukan nya canak atuh sesi sekali maka di. Ieu mah anu lecetna teh Yasin we sarengkah di. Hatur nuhun ibu hapuntennya nu kasuhun kasadayana urang pungkas si pangaosan ku sasarengan ngaos doa kiparat majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Oe urang ngadoa, ya Allah, Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, ampunilah seluruh dosa dan kesalahan kami. Ampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Ampuni dosa dan kesalahan ayah kami. Ampuni dosa dan kesalahan ibu kami. Ampuni dosa dan kesalahan kedua orang tua kami, ya Allah. Ampunilah seluruh dosa dan kesalahan. Ampuni dosa dan kesalahan saudara-saudara kami. Ampuni dosa dan kesalahan guru-guru kami. Ya Allah, berikan kepada kami yang terbaik. Terbaik untuk karir, terbaik untuk usaha, terbaik untuk dunia dan akhirat kami. Segalanya terbaik, ya Allah. Terbaik menurut ilmu-Mu, bukan terbaik menurut keinginan hamba-Mu yang bodoh. Ya Allah, tenang tentramkan keluarga kami. Ya Allah, anak cucu kami solehkan mereka, ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, berikan kepada kami ending dari segala urusan kami yang terbaik. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adzabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapuntennya abi kalangkungan terus jam 12 ya duh. Saya main bola. Biasanya pemain Persib sekosong dah.